Tygrysek i opalanie. Tygrysek lubi słońce ogromnie, ale korzysta z niego przytomnie. Paski przepiękne, pomarańczowe, nie mogą nagle być purpurowe. Nie każdy jednak pamięta o tym, że brak rozsądku znaczy kłopoty. Świlka Monika się nie przejmuje. Tłustą oliwką plecki smaruje. Po czym szczęśliwa całkiem beztrosko smaży się w słonku i czuje bosko, kiedy promienie przedpołudniowe muskają brzuszek i uszka różowe. Tygrysek patrzy, wręcz zatroskany. Świnko, to skończy się kłopotami. Popaszesz skórę i będzie bieda. Schowaj się proszę trochę do cienia. Świnka mu na to: nie twoja sprawa. Dla jednych rower to jest zabawa, a ja nie lubię zbyt aktywności. Słonko mi sprawia więcej radości, gdy leżę sobie i marzę skrycie, a upał praży. To jest życie. Niech się schowają wszystkie marudy, te ich morały. To straszne nudy, że niby słońce jest niebezpieczne. A opalanie nie jest konieczne. Ja chcę słonecznych zażywać kąpieli. I pozostaje pełna nadziei, że już najdalej, za godzin kilka, wiśniowa będę, niczym landrynka. Tak opalona do wszelkich granic, gdyż kremy z filtrem mam wielce za nic. Tygrysek jednak próbował dalej powiedzieć kilka słów śwince małej. Słoneczko, owszem, ja także cenię, ale koloru swego nie zmienię. To żadna frajda, gdy skóra boli, schodzi i piecze, wolno się goi, trzeba okładać ją z siadłym mlekiem lub jakimś innym chłodzącym lekiem. Nie wspominając o jednej sprawie, nie mniej istotnej w tym wszystkim wcale, że opalanie sprawia, niestety, iż skóra młodości traci zalety. Świnka nie czuła potrzeb do zmiany. Tygrysek tak już tym załamany, że jęknął tylko: Świnko kochana, włóż choć kapelusz do opalania. Osłoń swą głowę przed promieniami, nim cię ten upał wnet otumani. Nim się pojawi gorączka i dreszcze, pomyśl o zdrowiu swoim koniecznie. Te porażenia letnie słoneczne przerażająco są niebezpieczne. Świnka kwiknęła z powątpiewaniem. Te rozwiązania nie były dla niej. Mądrzejsza była niż wszyscy wkoło, lecz nie skończyło się to wesoło. Resztę wakacji spędziła w domu. Zbyt obolała, by wyjść z pokoju. A wystarczyło się tak nie spieszyć. Z letniego żaru mądrzej się cieszyć, kapelusz nosić zawsze na głowie, polubić kremy z filtrem, na koniec pamiętać zawsze i bez wątpienia. Pić dużo wody, korzystać z cienia. Nie zapominać o mądrych słowach, czego zbyt wiele nie daje zdrowia.